Твоею красотой.
Il est un noir de tabac et son tête
голову крик-крак, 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 ва-ла-ла-ла, тлайн-зак. Крик-крак, крик-крак, ва-ла-ла-ла, тлайн-зак. Кот утре, утре не са фигуре. А са фигуре те шараманте. Je ne vois thank you.
дәң мин килдем сыла күрә тидерә дошмандар хилмәһен Килгән дошманыга әдердәр Бултарым күргәнем әдердәр Киң уралдың күкәһе Алтай таудың тутаһы Ҡом сүлендә һин ҡыҙа Киң түгелдәр һис берһе Бәғеркәйем күҙ нурым Саниям йондолом Тидерәк сан Күргедән Йондолом Йонды Зиян Иптәштәрләдер Сут, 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 сут Хайрай хары хандугас Сут, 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 сут Хайрай хары хандугас Хандугастар хайраганда Туй тәбед ике яш Бер-берһенә һүз биргән Сут, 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 сут Хайрай хары хандугас Сут, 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 сут Хайрай хары хандугас Хандугастар хайраганда Туй тәбед ике яш Ике яш, ике ян Бер-берһен һөйгән Кабергәсә айрылмаска бер-берһенә Thank you.
Schnell.